Aloha mai kākou! Mahalo nui no ka hui pū ʻana me mākou ma kēia papahana nei ʻo ia hoʻi ʻo Kula Kāpaki. Eia nō wau ʻo Leone me Kawehi a me kekahi maka hou paha, Hualaʻi Peʻa. Aloha e Hualaʻi. A mahalo nui no ka no ka hui pū ʻana me māua i kēia lā me mākou ma kēia mea. A e ʻoluʻolu, hiki iā ʻoe ke hoʻomaka me ka pule, a laila na Kawehi e alakaʻi i ka haʻawina i kēia lā. Hiki nō. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā pule, mahalo no kēia manawa hiki ke ʻākoakoa ma ʻaneʻi ma kēia Zoom, kēia hālāwai Zoom no ka hiki ke um, hoʻoulu i ko mākou ʻike e pili ana i ka i kāu mau uh, ʻōlelo. E ke Akua, mahalo no kēia lā i hiki iā mākou ke hoʻohanohano aku iā ʻoe a hiki ke um, hui pū me ka ʻohana. Hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou i kēia lā i kēia manawa hiki ke hoʻoulu i ko mākou ʻike a hiki ke pāhola mai kou um, aloha iā mākou. Hiki pū iā ʻoe ke pāhola mai i ka, i ka ʻUhane Hemolele i hiki iā mākou ke ʻike pono a ʻapo pono i ka manaʻo um, o, o nei puke. A aloha nui mākou iā ʻoe, e ke Akua, ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui, Tita. Kawehi, ʻo kēia kou manawa. Aloha mai kākou. Uh, e hoʻolele ʻia ka haʻawina e hoʻomanawanui iki. A ʻo ia. Pehea, maikaʻi? Hiki ke ʻike? ʻAe. A, mahalo. Okay. No laila, e kālele ana kākou ma luna o ka mokuna uh, 90, a i ʻole mahele, 93 o nā Welita me nā Kauoha. A ʻo ka nīnau uh, e ʻano hoʻokahua i ko, ma, ko kākou noʻonoʻo, ʻo ia hoʻi, he aha nā hiʻohiʻona o ke Akua? No laila, e ʻano nanalu i kēia nīnau, a e heluhelu pū kākou i kekahi o nā um, paukū ma nā Berita me nā Kauoha. ʻO kēia mau huaʻōlelo e ʻōʻili nei ma kou papa kaumaka ʻo ka huaʻōlelo mālamalama, aloha, ʻoiaʻiʻo, makua, ʻo ia kekahi o nā huaʻōlelo a ʻoukou e ʻike ana uh, ma nā um, paukū. Uh, a no laila, e ʻano makaʻala i kēia mau huaʻōlelo. Um, a e ʻano noʻonoʻo paha i ka nīnau i hāpai ʻia. ʻEā? No laila, nā Berita me nā Kauoha a mokuna 93, mahele 19. E a Leone, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai? ʻAe. Ke hāʻawi nei au i kēia mau ʻōlelo iā ʻoe i hoʻomaopopo a ʻike ai i ke ʻano o ka hoʻomana ʻana. ʻIke hoʻi i kāu mea e hoʻomana nei, i hele mai ai ʻoe i ka Makua ma koʻu inoa, a i ka wā pono e loaʻa kekahi o kona piha. Mahalo. No laila, ke noʻonoʻo wau i, i kāu i heluhelu mai, um, ke, he ʻano ʻōlelo aʻoaʻo kēia e uh, kuhikuhi ana um, i ke ʻano o ko kākou hoʻomana ʻana, ʻeā. So, na, noʻu iho, iaʻu e hoʻomākaukau ana i kēia haʻawina, um, a e ʻano noʻonoʻo a helu papa nei i ke ʻano o koʻu hoʻomana ʻana, you know, ua ʻano loiloi iaʻu iho a hiki ke ʻike, ua hiki nō ke hoʻokāʻoi um, i ke ʻano o ka hoʻomana ʻana i ke Akua. Um. Ma o ka pule me ka ʻohana, ka pule hoʻokahi, ka hoʻāʻo e um heluhelu pū me kaʻu kāne i ka Puke Hemolele. A no laila, um pehea kākou e hoʻomana ai a a pehea kākou e hele i ke Akua mana loa, ʻeā, ka Makua mana loa. Um, e ʻimi i kona piha, ʻeā, kēlā piha ke ʻōlelo nei ʻo ia i kāna mea waiwai e hoʻāʻo nei e ili ma luna o kākou, no laila, ʻo mākou, ka mea, iā mākou, no laila, pehea kākou e um, ʻimi iā ia e kaukaʻi ma luna o ke kahua o ke Akua, um, nui nā, nā hana like ʻole i hiki ai iā um, mākou e ʻauamo. ʻO ka hīmeni haipule, ka hele hale pule, ka launa pū me ka poʻe kūpono, hele i nā hanana ma ka hale pule, ʻeā, no laila, ʻo ia nā mea aʻu e noʻonoʻo ai ke heluhelu wau i kēia paukū. He mau manaʻo paha kā ʻolua no kēia? Inā ʻaʻole e. He manaʻo koʻu, kala mai. ʻAe, yeah, e hāpai mai. Um, yeah, well, um, mahalo nui wau i kou manaʻo e pili ana i ka he lālani kēia e hoʻomanaʻo ai iā mākou o kākou pehea e hoʻomana i ka poʻe or hoʻomana iā ke Akua. Akā, ʻO kekahi mea aʻu i ʻike ai ma ka nānā ʻana i kēlā mau hiʻohiʻona o ke Akua, pono e paʻa pono kēlā mau hiʻohiʻona i mea e hoʻomana aku ai iā ia. Pono e hoʻo hoʻo paʻa pono i ia mau hiʻohiʻona i loko kākou nei, mākou nei ma ka honua i mea e hoʻomana aku ai iā ia. Um, iaʻu he mikioneli ma Guatemala, ua pono au e nānā aku i ka poʻe me nā maka o ke Akua. Ua pono au e hoʻo e kōkua aku iā lākou i mea e hiki ai iā lākou ke ʻike i ke aloha, ka mālamalama, ka ʻoiaʻiʻo oʻu, um, a hiki iā lākou ke ʻōlelo, okay, no laila he kanaka, he kumu hoʻohālike ʻo ia no ke Akua. No laila, inā hahai au i kāna mau ʻōlelo, e hahai, well, ʻo ia nā ʻōlelo a ke Akua. No laila, he hoʻomanaʻo maikaʻi kēia i ka pehea e hoʻomana ai, e like hoʻi me kou manaʻo kēlā nīnau, pehea e hoʻomana ai ka iā Iesū, iā ke Akua, ʻo ka mea mua, pono e lilo he kumu hoʻohālike, um, ʻimi kekahi kumu hoʻohālike, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū, a hoʻopili i kēlā, hoʻopaʻa pono i kēlā mau hiʻohiʻona uh, i loko o ka, o mākou, kākou, um, mua. A laila, e pe, pēlā nō e hoʻopaʻa i kēlā ʻano hoʻomana ʻana. ʻO ia wale. Nani wale kāu i hāpai mai. Mahalo a nui. ʻOiai ka noʻonoʻo pū ʻana ke ʻano o ko kākou hoʻomana nei. Like, ke hoʻomana nei i ke kelepona pāʻani ma ma ke kūlelepaho paha a i ʻole ke hoʻomana nei i ka uh, lolelole ʻana ma luna o ka ʻape a ka hale pule a ke heluhelu paha nei i ka Puke Moramona. You know, he aha ka mea a kākou e hoʻomana nei a e like me kā o ka hoʻāʻo e ʻimi noiʻi i paʻa ko kākou kahua ma luna o ke Akua a me kāna Keiki ʻo Iesū Kristo. A no laila, inā ʻaʻole mākou e ʻimi noiʻi nei, um, e hoʻonui ʻike nei, paʻakikī e hoʻomanaʻo i kona Mau hiʻohiʻona, ʻae, a e welo ai i kēlā mau mea kekahi. No laila, mahalo i kēlā mau manaʻo. A i kekahi aku, e heluhelu wau i kēia paukū. Um, No ka mea, inā e mālama ʻoe i kaʻu mau kauoha, e loaʻa iā ʻoe kekahi o kona piha, a e hoʻonani ia i loko oʻu e like me aʻu i loko o ka Makua, no laila, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, e loaʻa ana ʻoe he aloha no ke aloha. No laila, ke ʻōlelo nei ʻo ia, inā hahai a mālama ʻia kona ʻōlelo, kona mau kauoha, e loaʻa ana i kona piha, e ili ʻia ana ia kona waiwai ma luna o mākou, nā pōmaikaʻi, um, a inā hoʻonani mākou iā ia, a hoʻomanaʻo iā ia i loko o nā mea a pau, uh, pēlā nō e loaʻa ai kēia aloha, ʻeā? ʻO ke aloha no ke aloha. A ʻano, ma ka ʻōlelo Pelekania, no ka poʻe ʻano maʻa i ke aloha ma nā ʻano like ʻole, ʻo kēia ke ke aloha um, ka hoʻomanawanui, a ʻo grace ka ʻōlelo Pelekania. A no laila, ke noʻonoʻo wau i kēia, a he mau kanaka kākou a pau, a ʻaʻohe kanaka hemolele, mau nō ka heleleʻi ma nā ʻano like ʻole, a nā hemahema, akā ma muli o ke aloha o ke Akua, a hāʻawi mau ʻo ia i ke ala a, a me ke kākoʻo e ʻimi iā ia a e um, a e puka lanakila ma luna o nā hihia. No laila, ʻae. Uh, he manaʻo ko kekahi i kēia? ʻAe, he manaʻo kou. Yeah, hāpai mai. Um, ma ka puke hemolele, nā puke a pau e loaʻa ai nā ʻōlelo a ke Akua, um, ʻike nui wau i kēia, he, he ʻano ʻōlelo paʻa, he ʻōlelo hoʻohiki. Inā mālama ʻoe, e like hoʻi me kēia, inā mālama ʻoe i kaʻu mau kauoha e loaʻa iā ʻoe kekahi o kona piha, e, ʻO ka mea nui ke aloha. ʻO kēlā ka ka hua, ʻo kēlā ka mea e hoʻohiki ana inā hana mākou kekahi mea. No laila, um, ʻo kēlā kekahi mea, um, ah, ke noʻonoʻo nei wau ma ka ʻōlelo Paniolo, akā, inā noʻonoʻo or hana pono kākou i ka mea e ʻōlelo ʻia nei ma kēia mau puke, loaʻa nō kekahi um, hopena, a he hopena maikaʻi, a i ʻole he hopena maikaʻi ʻole. No laila, ʻo ia ka mea e waiwai loa ai kēia mau puke, ka puke hemolele, ka puke a Moramona, kēia puke, ʻoiai he he mea e hoʻo hoʻokele ai iā mākou no ka hana pono ʻana. Inā hana i kēia, e loaʻa nō ana ka hopena, maikaʻi, maikaʻi ʻole. Akā, loaʻa nō nā ʻōlelo hoʻohiki ʻoiai aloha nui o ke Akua iā mākou. Mamake ʻo ia iā mākou e hana i kēia mau mea, e mālama i kēia mau kauoha i hiki iā mākou ke loaʻa i ke aloha. And ʻo ia kekahi mea nani loa o kēia, ke, nā ʻōlelo a Iesū, a ke, a ke Akua, ʻoiai, um, ʻaʻale ʻo ia he, he Akua e ʻōlelo wale ai i nā hua ʻōlelo, and ʻo ia wale nō. Hāʻawi piha ʻo ia iā mākou i nā pōmaikaʻi he nui ma muli o nā hana a mākou e hana ai. No laila, um, ma ka heluhelu ʻana i ka puke, i kēia, well, i nā puke a pau, nā ʻōlelo a ke Akua, pono e ʻano ʻike, ʻaʻale kēia he mau hua ʻōlelo wale nō, akā he hoʻomaopopo e like me ka mea ʻē aʻe, he hoʻomaopopo a he hōʻike, like. Okay, mamake wau iā ʻoe e ʻike a mamake au iā ʻoe e hana i kēia mau mea i mea ai au e hoʻopōmaikaʻi aku iā ʻoe. ʻAe, mahalo i kēlā manaʻo ʻoiai hāʻawi ʻo ia i ke kauoha akā ʻaʻole ʻo ia um ʻōlelo wale me ʻole ke kākoʻo, ʻeā? Kauoha me ka waiho mehameha i ke kanaka e hana iā ia iho. Aia nā nā lima kōkua um a me ka ʻUhane Hemolele e kākoʻo mai iā mākou. No laila, mahalo. Um, e Hualaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia mau paukū ke ʻoluʻolu? A ʻānō, he ʻoiaʻiʻo, ke ʻōlelo aku nei au iā ʻoe, i kinohi nō, i kinohi nō au me ka Makua, a ʻo wau nō ka hānau mua, hānau ma mua. I kinohi nō hoʻi ʻoukou me ka Makua, ʻo ka mea he ʻUhane, ʻo ia hoʻi ka ʻUhane o ka ʻoiaʻiʻo. A no laila, um, ʻike ʻia ka huaʻōlelo ʻoiaʻiʻo, uh, ka Makua, um, mau manawa, a, a he mea e ʻano hoʻomanaʻo ai, um, a e like me ka mea aʻu i ʻōlelo ma mua o kēia, um, ke ʻano o ka ʻōlelo o ke Akua, he ʻoiaʻiʻo kāna uh, e ʻōlelo nei. Um, a ke ʻano hāpai nei ʻo ia i kēia manaʻo, aia mākou me ia mai kinohi mai. A no laila, ma muli o kēlā uh, ʻike kūhelu, ʻike ʻoiaʻiʻo, maopopo iā mākou ke ʻano o ka ʻuhane, ke ʻano o ka ʻoiaʻiʻo. No laila, ke ʻōlelo ke Akua a hāʻawi ʻo ia ke kauoha, hiki iā mākou, ua, i koʻu kuhi, maʻa ka pepeiao i ka leo o ka Makua. Um, ke noʻonoʻo wau i ka, ka pēpē ma ka ʻōpū, ʻeā, inā ʻoe walaʻau me kēlā wahi keiki, um, e laulau nei ma ka ʻōpū o ka makuahine, hele a maʻa kēlā keiki i ka leo o ka makua a i ʻole nā leo o ka ʻohana no laila, um, noʻonoʻo wau ma muli o um, ka mole o ko o ko, ko kākou um, hoʻokanaka ʻana, uh, ua ua maʻa, ʻaʻole paha hoʻomanaʻo ʻia nā mea a pau a ʻo ia ke kumu, he pono ka uh, noiʻi nowelo, ka, ka, ka hana ʻana i kēia kula kāpaki hiki ke hoʻomanaʻo i ka mana i ka leo o ke Akua, nā hana a Iesū, um, i hiki ke um, hahai i ke ala kūpono, ʻeā, a ʻaʻole hiolo. A no laila, ʻo ia ka mea aʻu i ʻano um, loaʻa mai kēia mau paukū. E One, he manaʻo paha kou no kēia mahele? Ua nani nō, mahalo, mahalo e Hualaʻi. Um, loaʻa nō wau kekahi mau manaʻo kekahi. Kekahi, alo mai. Um, ua kupu mai kekahi nīnau. Um, he nīnau hikaloi. Pehea e hoʻomaopopo ai i ka leo o ka ʻuhane? Pehea e hoʻomaopopo ai i ka leo o ke Akua a i ʻole ka leo a Iesū? ʻOiai, paʻakikī loa, paʻakikī loa ka lohe ʻana ʻae, e like me kou manaʻo e pili ana i like maopopo koke kākou a pau i ka leo o nā mākua. Um, akā, ʻo ka nui o nā manawa, ʻaʻale hiki ke hoʻomaopopo koke ʻia ka ʻōlelo a ke Akua a i ʻole ka ʻōlelo. a ka ʻUhane Hemolele. No laila, pehea e hoʻomaopopo ai kēlā me kēia kanaka e ʻike maka ai or ʻike lohe ai i or ʻike maka kekahi i ka leo ka um o ka ʻUhane Hemolele. And i koʻu manaʻo, pili kēlā me kēia kanaka. Kēlā me kēia kanaka ʻokoʻa ke ʻano o ka lohe ʻana i ka ʻUhane Hemolele, akā pono e ʻimi ʻia kēlā ala i mea e paʻa pono ai kēlā pilina ma waena ou me ke Akua. Um, ʻaʻole ia he mea like, oh, inā lohe ʻo ia i ka ʻUhane Hemolele ma kēlā ala, pono au e hahai iā ia. ʻAʻole. Pono kākou a pau e ʻimi i ke ala kikoʻī no mākou pono, no kākou ponoʻī, um, no ka hoʻomaopopo pono ʻana i ka, ka leo o um, ka ʻUhane Hemolele. No laila, ʻo kēlā kekahi nīnau hikaloi no kākou a pau. Yeah. ʻAe, pololei, ʻaʻole hiki ke hiō a i ʻole hilinaʻi wale i ka ʻōlelo a nā mākua, ʻeā? Pono mākou e ʻano maopopo ponoʻī i ka ʻoiaʻiʻo o nā mea a nā mākua e ʻōlelo nei. ʻAʻole hahai wale me he hipa lā, ʻeā? ʻO ia kaʻu i ʻaʻapo mai kāu manaʻo i hāpai ʻia. No laila, mahalo no kēlā. E holomua kākou. A no laila, eia kekahi kiʻi e ʻano hōʻike nei i ke alo o um, ke Akua me Iesū. A no laila, ke noʻonoʻo kākou i kona, i kēlā huaʻōlelo mālamalama, ʻeā? ʻO kēia kekahi kiʻi e ʻano um, hōʻike ai i kēlā. Um, a no laila, e mālama i kēia kiʻi iā kākou e holomua nei ma nā paukū ʻē aʻe. E ʻoe, ke ʻoe ke heluhelu mai. ʻAe. A, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ia ka ʻike ʻana i nā mea e like me ia e kū nei i kēia wā, a me ia i kū ai i ka wā i hala, a me ia e kū aku e kū aku ana auaneʻi. E, no laila, um, eia kēlā huaʻōlelo ʻoiaʻiʻo, uh, akā pili kēia i ka loli ʻole, ʻeā? Like ko ke Akua hiʻohi mau hiʻohiʻona, ʻaʻole ʻo ia i loli, um, i ka wā i hala, i kēia wā nei, a me ka wā e hiki mai ana. No laila, he mea e hoʻomanaʻo ai um, ke ʻano o ka Haku, ʻeā. Um, he manaʻo kou e One a i ʻole Hualaʻi? ʻAno pilikia. ʻAno kū nā huaʻōlelo i ka manaʻo no laila. Um, ma kēia uh, paukū 28 ma ka mokuna 93, ʻo ka nani o ke Akua ka naʻauao, a i ʻole ma kekahi ʻōlelo ʻana ka mālamalama a me ka ʻoiaʻiʻo. Um, Ke noʻonoʻo wau i ka ʻike, ka hoʻonui, ka hoʻonui ʻike, ka hoʻopihapiha ʻana i ka ʻumeke, um, a me nā ʻano kanikani o kēia ao e ʻano um ālai paha i ko kākou hoʻāʻo e kia i ke ala kūpono. Um, noʻonoʻo wau i nā mea a mākou e hoʻopili nei. No laila, ke ʻano o nā mele a kākou e hoʻolohe nei, ke ʻano o nā kānaka a kākou e launa pū nei, ke ʻano o. Um, nā meaʻai a kākou e ʻai nei, inu nei. Um, ke ʻano o ko kākou e ʻōlelo nei, ko ko kākou lawena. Um, pehea kākou e lilo um i nā kumu hoʻohālikelike no ke Akua a me Iesū? ʻEā, pehea kākou e ʻano welo i ka nani o ke Akua? A ua nani wale kā Hualaʻi ʻōlelo ma kona um misiona ka hoʻāʻo ʻana e nānā i nā um hoa me ka maka a ke Akua. And ʻaʻole maʻalahi kēlā ʻoiai he mau kānaka kākou a pau a loiloi pinepine kākou i ka poʻe a puni. A no laila, um he nani wale ke hiki iā kākou ke paʻa i kēlā kuanaʻike e nānā i ka poʻe a puni o um mākou me nā maka a ke Akua. A no laila, um, inā hiki ke uh ʻano paʻa i kēlā kuanaʻike, pēlā e welo ai i ke aloha o ke Akua. Pēlā e ʻano lohe ʻia ke hoʻi mai ka nā poʻe mai ko lākou mikioneli ke he ʻano mālamalama kā lākou, ʻeā? A ke ʻōlino nei ko lākou mau maka, ko lākou helehelena a pili kēlā i um ka ʻoiaʻiʻo o ko lākou e ʻōlelo nei ma muli o ko lākou noiʻi a e paʻa uh e paʻa nei i ka i ka ʻike o ke Akua nā nā ʻike kahua o ka hale pule ʻo ka ʻEuanelio kala mai o ka ʻEuanelio. No laila, ʻae. Um ʻo ia wale nō kēlā. E nānā kākou. Oh, ʻo ia nō. Oh, kala mai. Ua manaʻo wau he paukū hou aku, akā ua kuhihewa paha kēia. Alia iki e nā hoa. Uh, no laila, um, e nānā paha kākou i kēlā mau uh, hiʻohiʻona a ke Akua. A a laila e hāpai pū i nā manaʻo pani. Um, ʻo ka mea i ʻano kū um, noʻu iho ma kēia haʻawina, um, he pono ko kākou a pau i ke aloha o ke Akua. ʻEā, no laila, mahalo wau i ka mōhai aloha a Iesū i hiki iaʻu ke hele i kēlā me kēia Lāpule a e um loaʻa ka wā e mihi, e hoʻomaʻemaʻe, e hoʻoponopono i nā lawehala, nā hemahema oʻu. A aia ka wā e ʻimi um i nā ʻoiaʻiʻo e Papa Kula Kāpaki. Um, a no laila, ke noʻonoʻo wau i ka kuʻu makua lani e makaʻala iaʻu nei i koʻu ʻano like ʻole, nā nā ʻano pupule, nā ʻano lapuwale. Mahalo wau i ke Akua no kona iaʻu. Um, a no laila, i ʻike kākou a pau. ʻAme. Kawehi? Pilikia paha ka ʻenehana, akā ʻo ia ka, eia nō ua hoʻi. Hoʻāka ipo leo lohe. He burp. Āhea i ʻoki ai kēlā mea? Ma kahi o ka ʻōlelo pono ke aloha o ke Akua. Oh, maikaʻi kēlā panina. Uh, cause pehea, ʻaʻole hiki ke mea hoʻi a ua pau, ua pio, ua mālama ʻia ka kīwikiō o kēlā ko kākou haʻawina ma ka cloud a i ʻole? ʻAe, ua mālama ʻia. Oh. Mau ka ke kīwikiō ʻia nei. ʻAe. Oh, ke mau nei. Oh. So pono ʻo Jeff e ʻoki i kēia māhele. So e hoʻomau kākou, e waiho wau i ka manaʻo pani a laila holo a hoʻomau me ka pule. Okay, kala mai. Ah, aloha. No laila, um, mahalo e nā hoa no ko ʻoukou komo pū ʻana i kēia haʻawina. ʻO ka haʻawina no ka wehi paha, a no ka mea, a he mau mea e hoʻomanaʻo ai, a ʻo ka mea nui, e hoʻomanaʻo i ke aloha o ke Akua e like me ka mea i ʻōlelo ʻia, e huli iā ia, a nāna nō e hāpai iā ʻoe i mua. A ʻo ia wale nō ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui, mahalo nui e Kawehi no ka hoʻomanaʻo mai iā mākou a hualaʻi no kou ʻike kekahi e um, mālama i ka lawena ka hiʻohiʻona o Iesū Kristo a me ke Akua ma o ka kēlā mau huaʻōlelo ʻehā mālamalama ʻoiaʻiʻo. Poina wau nā mea ʻelua. Kōkua mai! Aloha a me ka makua. Aloha a me ka makua. No laila, ʻo ia nō ko mākou haʻawina no kēia pule e hoʻomanaʻo i kēlā mau huaʻōlelo i loko o kā mākou hana. Um, mahalo no ka hui pū ʻana me Hualaʻi a me Kaipolani kekahi. E noi haʻahaʻa ana wau iā Kaipo inā hiki iā ʻoe ke pani i kēia me ka pule. Mahalo. ʻAuhea ʻoe ka Makua lani, eia mākou kekahi poʻe, kekahi o kāu mau poʻe keiki i ʻākoakoa ma ka ʻenehana i ke kūkā kamaʻilio ʻana no no kou aloha a me nā pōmaikaʻi o ia mea. Ke mililani aku nei iā ʻoe no ka ʻenehana i hiki ke ke ʻākoakoa keu hoʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ʻoe pū me mākou a ka hopena o kēia haʻawina o kēia lā e lawe aku i nā haʻawina i lohe ʻia. I loaʻa nā mea e ʻike ai mākou e i hiki ke hoʻoikaika ʻia. Ma o nā ka hala ʻana o nā lā, ʻo ʻoe pū me mākou. Ma ka hoʻoikaika ʻana, ma ka hoʻonui ʻana, ma ka ʻimi mau i ka hoʻopili ʻana me ʻoe e ke Akua. Eia mākou e mililani aku ana iā ʻoe no kāu keiki ʻo Iesū, nāna nō i hāʻawi pau loa i nā mea a pau e pono ai i hiki ke ola kūpono mākou ma ka honua nei a ma hope mai kekahi. Nāu nō e kōkua mai iā mākou ma ka ʻimi mau ʻana i ke aloha ʻana kekahi i kekahi, i ʻike aku i ka poʻe e like me kāu e ʻike nei iā mākou. Hoʻomanawanui mākou e like me kou hoʻomanawanui ʻana me mākou, a e lokomaikaʻi aku mākou e like me kou lokomaikaʻi me mākou kekahi. A eia kā mākou pule e waiho nei i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. Mahalo nui no kēia hui ʻana. Mālama pono iā kākou a pau. Aloha.